Bɔ n-niŋ Yahuza? Yusuf bɛni? Wula ka yi so bi yɛra? Yosef! N na kul bi baŋ a mi Yusuf kpiya bee o be o nyɛvili ni. O ka Kanaan ŋɔ, o yi di beni, ti naan nya o. Yusuf ku tooi yiɣi nti paai dariza din du n-gari dariza kam, naɣila o lula kɔbiliga din zilim pam gbinni. Naawuni dab gahindili ŋuni n-daa deei tuuntali o Duuma sani n-lɛbigiri zahima fasara tiri wundaba, ka daa lahi bo tiliginsim ti o niriba. Naawuni daa larigi o viɛlim ni farinʒini pam, tɔ amaa di zaa yoli, o daa siɣisila o maŋ ti tuuntali din daa ka o na. Anabi so ŋun dimli daa bi yi katiŋa ka pilli o yiŋ dundɔŋ ni, jɛlinsi, pukparim, nyaanyim, yɔhim ni nyɛvili pɔhili ka o mabihi daa yooi bahi o zuɣu. Kunduna maa ni di liri Yusuf maa, o di ye binyɛrigu ŋɔ. Di ŋuna kunduŋ so ŋun din wuo maa, di nyɛla kunduŋ suŋ. O chɛhila o niŋgbuna, amaa pa o binyɛrigu. So din ka o daa doli deei nasara bɛ zuɣu, din kam pa talila tira ni a nya. Anabi Yisifu sinii din yɛri Dagbanli m-bala. Anabi Yisifu, Part 3. O nyɛvili yi shiri ŋmɛri salim, din ŋuna di shiri tu ni ti tilig o. Yi tɛhi ni di niŋ ma la lahiʒibu? Ninvuɣ shɛb bɛn pun ku bɛ mabi yino ni tooi lahi ku bɛ mabia ŋun pahir ayi. Di bi tu ni ti chɛ ka bɛ zaŋ o chaŋ yoli. Ala ka yi bɔra? Dirham tuhili. N ku tooi lihiri m ba wahala ŋɔ. A bi bɔri ni a wuhi a ba yuli. N nyɛla kɔbiligi bia. Ti ni liri piɛbil so ŋun ka taali ŋɔ, din ŋuna ti malimi shili gu kunduna. Saha na bi chaŋ shɛli ka kunduna ban daa liri Yusuf la ŋmaligi liriti taba. Shamun! M ba daa yɛli ma n daanabisili yɛla. Bɔ saha ka lala alikauli maa yɛn pali? Bɔhindi yɛla a mi binkɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni, Anabi Yisifu, Part 3.